Mae'r adnodau yn 1 Corinthiaid 15 heddiw yma ar Sul y Pasg. Dechrau'n adnod 12. Yn awr os pregethu'r Crist ei fod wedi gyfodi oddi wrth y meirw. Sut mae rhai yn eich blith yn deud nad oes atgyfodiad y meirw? Os nad oes atgyfodiad y meirw, nid yw Crist wedi gyfodi chwaith. Ac os nad yw Crist wedi gyfodi, gwagedd yw'r hyn a bregethir gennym ni, a gwagedd hefyd yw eich ffydd chi. A ni'n hefyd wedi'n cael yn dystion tywyllodrus i Dduw, am ein bod wedi tystio leithi iddo gyfodi Crist, ac yn heb wneud hynny os yw'n wir nad yw'r meirw yn cael ei cyfodi. Oherwydd os nad yw'r meirw yn cael ei cyfodi, nid yw Crist wedi gyfodi chwaith, ac os nad yw Crist wedi gyfodi, ofer yw eich ffydd, yn eich pechodau yr ydych o hyd. Mae'n dilyn hefyd fod yr rhai a hunodd yng Nghrist wedi darfod amdanynt. Mae e'n werth gofyn y cwestiwn ar Sul y Pasg yn dydi? Pa wahaniaeth mae'n wneud i gredu yn atgyfodiad Crist yn hytrach na pido credu? Mae marwolaeth yn amlwg yn reality, yn lefelwr mawr mewn bywyd yn dydi. Mae ffyliad yn marw, mae dynion doeth yn marw, mae brenhinoedd, mae tlodion, mae enwogion, mae pobl sydd ddim yn enwog. Mae'r diwedd yma i gyd yn digwydd i ni gyd, yn ni'n gwybod pryd. Os marwolaeth felly yw'r reality mwyaf, craidd y ffydd Gristnogol yw atgyfodiad. Be fydde'n dilyn tasau Crist heb ei godi oddi wrth y meirw, a bydd na neb arall yn cael ei codi? Wel, mae'r neges, meddai Paul, yn ddibwynt. Does gan y ffydd Gristnogol dim byd i ddeud, meddai Paul. Ofer yw eich ffydd chi. Braidd na ddylai'r eglwys gau, chymod, alach Beiblau i ryw amgueddfa yn rhywle a stopo gweddio, oherwydd byddai parhau ar hein, heb reality yr atgyfodiad yn gwneud Gristnogion, meddai Paul, yr rhai yw pitio mwyaf yn y byd i gyd. Twyll yw Gristnogaeth, os nad yw Iesu Grist wedi gyfodi. Mwy na ni, mae e'n neud bywyd yn ddiystyr ac yn ofer yn y pen draw. Yn yw gwagedd o wagedd, gwagedd yw y cwbl, meddai pregethwr. Ac chymod bydden ni jyst yn gweud, wel, bwyta yfed oherwydd fori byddwn ni'n marw, a diw yn mynd i gyfri beth bynnag. Mae'n od yn dydi, mae dau o nodweddion cyferbyniol bywyd yn y gorllewin beth bynnag, yw ceisio pleser yn ormodol, ac ymdeimlad o anobaith rhyfeddol. Mae dynon yn neud diw o bleser, braidd na diw bywyd, yn ddim byd mwy na wneud yn siŵr bod chi'n gwylio 1001 o ffilmiau cyn bod chi'n marw. Ond y gwir amdani yw, mae yna bwrpas, oherwydd dyn ni'n gwybod, dyn ni yma, dyn ni'n byw ac yna, mi fydd ein bywyd ni yn cael ei gyfri. Mi fyddwn ni yn dod at yr un hwnnw sydd wedi ei gyfodi, yr un hefyd sydd yn farnwr y byw a'r meirw. Bydd pob gweithred, pob gair, pob meddwl, pob cymelliad yn cael ei farnu ganddo fe. Dyw bywyd yn mynd ymlaen ac ymlaen. Mae yna alw i gyfri ar y dydd yna. Felly os ystyr i bob peth, mae yna ystyr i ffordd ni'n byw yn bywyd ni nawr, wyneb yn wyneb yr atgyfodiad. Diddorol, ar ddiwedd y bennod, dyw Paul ddim yn siarad am ogoniant y nefoedd wedi trafod yr atgyfodiad. Yn ytrach mae'n siarad am bwti effaith hwnna ar ein bywyd ni nawr. Byddwch yn ddiysgog, bob amser yn heleth yn gwaith yr arglwydd, gan wybod nad yw eich llafur chi yn ofer yn yr arglwydd. Mae i bob gwaith nawr ystyr o flaen Duw. A mae gan y Cristnogion nid yn unig reswm i fyw, ond dewrder i wynebu bob dydd. Oherwydd, bod ni'n gwybod bod byw bywyd yn y byd yma yn aml yn gallu bod yn beth stormus, a mae llongau yn cael ei siglo gan stormydd, y gwir amdani yw mae neges yr atgyfodiad yn gweud na fydd y llong yna ddim yn cael ei suddo. Am fod Iesu Grist yn fyw, byw hefyd fydd ei saint, gorfodiodd e poen a bryw, mawr yw ei braint. Arglwydd Iesu Grist, ni'n diolch i ti bod ti wedi byw, wedi marw, wedi atgyfodi, a bod ti nawr yn eiriol troson ni. I ni'n gweddio arglwydd ein Duw, y bydd yn hyder ni yn dy fuddugoliaeth ti, yn rhoi ystyr a cyfeiriad a gobaith i'n bywyd ni yma,
wrth i ni edrych at y dydd yn arglwydd, pan fyddwn ni'n cael ein rhyddhau o feidroldeb i anfeidroldeb, lle fyddwn ni'n cael etifeddu y bywyd yn ei gyflawnder yna, yn dy gwmni di am byth. Arglwydd Iesu, dyn ni'n gofyn i ti ar y Sul arbennig yma, fel ar bob Sul, i gofio mai hwn yw y dydd y cododd Crist gan ddryllio pyrth y bedd. O cyfod fenaid, na fydd drist i edrych ar ei wedd. Amen.